Parissimi amici literarum Christianarum, salvete, benevenistis ad sedem nostram. Ec est series nostra, Historia Sacra, qua legimus et explicamus epitomen Historiae Sacrae. Bene, preterita pellicula locuti sumus de itinere, quod suscepit, quod fecit Eliezer, servus Abrahami, ad aliam terram, ad Mesopotamiam. Et venit Mesopotamiam, quia Abrahamus imperavit Eliezeri, ut inveniret uxorem filio suo. Eliezer venit, pervenit ad Mesopotamiam, et cum eset apud puteum, cum consisteret apud puteum, venit femina, quam Deus indicavit ei et illa femina vocabatur Rebecca erat femina filia cuiusdam familiaris Abrahami bene Eliezer narravit ei narravit Rebecce et dedit ei etiam dona magnifica dedit ei in aures et armillas et hodie legemus lecturi sumus alteram partem uius fabule id est legemus id quod factum est post cum Rebecca venit domum reversa est domum et omnia naravit parentibus omnia naravit familiari possuis ergo legamus Rebecca properavit domum et naravit matris suae ea quæ sibi contigerant. Labanus frater rebece, cum audivisset sororem narrantem, adit hominem, qui stabat ad fontem cum camelis, et compellans eum ingredere inquit domine mii, cur stas foris. Paravi hospitium tibi, et locum camelis. Dein, deduxit eum domum et cibum apposuit Rebecca properavit domum festinavit celeriter domum petivit et narravit matri sue e aquae sibi contigerant Verbum mest contingere est evenire ergo Rebecca narravit matri sue e quae facta sunt quae facta sunt sibi. Labanus, frater Rebece, cum audivisset sororem narrantem, adit hominem, qui stabat ad fonte cum camelis. Ergo Labanus erat frater Rebece, et dum Rebeca narrabat ec omnia que sibi contigerant matris sue, labanus audiebat. Et cum audivisset quid fecit? Adit hominem, id est, ivit ad hominem, adire aliquem est ire ad aliquem. Qui stabat ad fontem cum cameris? Ergo Eliezer stabat, pedibus stabat, ad fontem, prope fontem et quid fecit et compellans eum ingredere inquit domine mihi compellere est in unum locum multa pellere multa congregare quia elieser non erat solus erant etiam ali servi erant cameli cur stas foris cur stas extra domum paravi hospitium tibi et locum cameris quid est hospitium hospitium est locus quo hospes excipitur recipitur ergo si nos hospitem excipimus damus ei hospitium offerimus hospitium ei offerimus locum ut qui escere possit dein deduxit eum domum et ique cibum aposuit deduxit eum domum de ducere ducere de aliquo loco in aliquem locum et aposuit cibum ei id est dedit ei cibum continuo Eliezer exposuit parentibus rebece causam itineris suscepti rogavitque ut annuerent postulationi sue. Qui responderunt, ita voluntas Dei fert, nec possumus Deo obsistere. En, Rebeca, proficiscatur tecum, nuptura Isaaco. Tum, Eliezer, de prompsit vasa aurea et argentia, vestesque preciosas, quas dedit Rebece. Obitolit etiam munera matri eius et fratri et inierunt convivium. Bene, quid factum est? Continuo Eliezer exposuit parentibus. Continuo id est stat in post. Exposuit quid causam, causam itineris suscepti, quia Eliezer suscepit iter in Mesopotamiam, fecit iter, et quae fuit causa uius itineris. Et Eliezer explicavit, exposuit causam itineris suscepti. Rogavitque, et rogavit ut annuerent postulazioni sue. Cur? Quod? Eliezer postulavit filiam eorum. Ec est postulatio mea. Abeo Isaacum et velim dare, et velim uxorem dare Rebecam Isaco. Et rogavit ut annuerent. Quid est annuere? Annuere est consentire approbare. Ergo, quid fecete, Lieser? Rogo vos ut annuatis postolazioni me. Annuere cum dativo. Con, consentire postolazioni me. Assentiri postolazioni me. Qui responderunt? ita voluntas Dei fert. Nec possumus Deo obsistere, ergo ec est voluntas Dei, ita voluntas Dei fert. Non possumus obsistere voluntati Dei, non possumus resistere, non possumus contra voluntatem divinam agere. En Rebecca proficiscatur tecum. Quid significat proficiscatur? In primis, Verbum est, verbum proficisci, profectum esse, significat ire in aliam terram, in aliam regionem. Et abemus ic modum coniunctivum. Est coniunctivus qui indicat desiderium, voluntatem. Ergo mater dicit, proficiscatur tecum. Id est, volo ut proficiscatur tecum proficiscatur tecum nuptura Isaaco. Verbum est nubere, nupsisse, nuptum, est uxor fieri, et scribitur cum dativo. Nubere Isaaco, uxor fieri Isaaci. Et nuptura est participium temporis futuri. Ergo, proficiscatur, nuptura Isaaco. Tum Eliezer deprompsit vasa aurea et argentia. Deprompsit. Depromere ex aliquo loco. Fortasse erat ilic sacus vel arca. Et ex illa arca, ex illo saco, deprompsit vasa aurea et argentia. Vestes preziosas, quas dedit rebece. Bene, deprompsit et ei dedit. Obitulit etiam dedit etiam munera matri eius et fratri et in hierunt convivium et cenam fecerunt postridie eliezer surgens mane dixit parentibus rebece eros meus me expectat dimittite me ut rediam ad illum qui responderunt vocemus puellam et per contemur eius sententiam. Cum Rebecca venisset, scissitati sunt an velet discedere cum omine. Volo inquit illa. Di miserum tergo Rebecam et nutricia medius, precantes ei omnia prospera. Ergo postridie, postridie Eliezer surgens mane dixit postridie significat die post die post postridie surge in smane dixit parentibus rebece eros meus me expectat eros est dominus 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 meus abramus vel uh, etiam possumus dicere dominum meus esse ipsum Isaacum. eros meus me expectat dimittite me mitite me ut redeam ad illum Et responderunt, qui responderunt, vocemus poellam, iterum est coniunctivus exhortativus, vocemus poellam, opportet vocare poellam, vocemus poellam, et percontemur eius sententiam. Verbum est perconctari, verbum perconctari significat diligenter interrogare, ergo vocemus. Per contemptum eius sententiam interrogemus sententiam eius videamus quæ sit sententia eius Cum Rebecca venisset sheshitati sunt anvellet discedere cum homine verbum sheshitari est idem atque percontari est interrogare sciendi causa interrogare Ergo scissitati sunt am vellet discedere cum homine. Et est volebant scire sententiam puelle, sententiam rebece. Et scissitati sunt am vellet discedere. Et illa respondit: Volo in qui tilla. ergo Rebecam et nutricem illius ergo Rebeca non sola sed cum nutrice profecta est. Precantes ei omnia prospera. Verbum est precari. Precari, cum dativo et cum accusativo, significat desiderare, optare aliquid aliqui. Id est, si dico vobis opto, vel precor, vobis omnia bona. Desidero ut omnia bona vobis fiant. Est verbum precari est verbum deponens ergo in ac parte habemus tria verba deponentia nomne habemus verbum percontari, est verbum deponens habemus verbum scitari quod est etiam verbum deponens et verbum precari quod est verbum deponens sed ic habet formam participii ergo ecce est fabula nostra No, habemus habemus <laughs> postrema parte mignoscite ita, videamus nunc adventum rebece ad Isaacum ad terram qua habitabat Isaacus. Isaacus forte tunc deambulabat rure. Ergo forte sine causa, forte deambulabat rure. Rus est locus ruralis. Deambulabat rure forte sine causa. Vidit camelos venientes. Ergo, deambulabat et vidit camelos venientes. Simul Rebecca, conspicata virum deambulantem, desiluit e camello. Ergo, quid fecit Rebecca? Rebecca, conspicata virum deambulantem. Verbum est conspicari, est verbum depones, et significat conspicere, videre ergo rebecca videns virum deambulantem conspicata virum deambulantem est participium et participium et participium verbi deponentis abet veram vinne verbi et etscens si est forma praeteriti perfecti si verbum deponens est sibi vult casum accusativum conspicata virum Id est videns virum al post vidit virum de ambulantem desiluit e camelo verbum est desillere est saltu descendere nomen erat in camelo camelo vebatur et desiluit saltu descendit desiluit e camelo et interrogavit eliaserem quis est illevir Eliezer respondit, ipse est erus meus. Ila statin operuit se palio, operire se, vestire, tegere se palio. Eliezer narravit Isaacu omnia que fecerat. Isaacus introduxit Rebecam in tabernaculum matris sue et lenitus est dolor, quem capiebat ex morte matris. Nam Isaacus erat tristis, merebat, lugebat, cur quia mater sua victa functa erat. Mater sua mortua erat. Et postu vidit uxorem suam, vel futuram uxorem suam, lenitus est dolor. Dolor mitigatus est. Et sic, bene se abuit Isaacus noster. Bene, ec est fabula de Isaaco et de Rebeca. Gratias plurimas vobis ago, si quis vestrum interrogare vult, si aliquid aduc obscurum vobis est rogate queso in commentaris et vobis respondebo. Valete in proximum.